Пичи Пурга ёросысь Ӧдӧй гуртысь «Арганчи» ансамбль ӟуч но удмурт кырӟанъёсты быдэстэ. Та кышномуртъёс ӵем гинэ пырисько калык куспо, Россия но улос фестивальёсы. Нош туэ соос зарезь доры вуылӥзы, шутэтскизы но быгатонлыкъёсынызы но паймытӥзы. Таӵе луонлык сётӥз «Живи у моря» федерал ӵектос. Ми удмурт дэремъёсмес дӥсяса, арганъёсмес кутыса, потӥськом вал набережное. Отын шудӥськом, кырӟаськом, вал, конечно, туж трос адями утыр лыктэ, кылзӥське, нош кошко кадь, но нош сомында ик адями люкаське. Та проект мукет коллективъёсын тодматсконо, соослэсь репертуаръёссэс, может, ми кутыны быгатом кырӟанъёссэс, эктонъёссэс. Нош туннэ ӵектосэ пыриськем вань коллективъёс выльысь огазе люкаськизы. «Живи у моря» проектлэн ужпумез — удмурт калык сям-йылолъёс но лулчеберет сярысь Анапаын но Крымын шаран но яркыт веран. Со сяна, шуныт шундысьёс улын но зарезь дорын шутэтскыны, кужым люканы луонлык сётон. Вераны кулэ, ӵектосэ пыриськисьёс пӧлын туж ӧжытэзлэн ӧнерзы крезьгурен герӟаськемын. Уноез сцена улэ потӥзы ни бадӟым арлыдын. Мон шумпотӥсько, что асьме Удмурт Элькунын таӵе проект кылдӥз шуыса, малы ке шуоно, адями ужен но, ужанэн гинэ уг улы, адямилы праздник кулэ, со сяна пумиськылыны кулэ, вераськыны кулэ, кырӟаны кулэ, эктыны кулэ, и тани та проектъёс как раз асьме ветеранъёсмылы сыӵе луонлык сёто. Табере удмурт коллективъёс сяна ӵектосэ пыриськыны быгато Пермысь, Марий Элысь но Башкириысь артистъёс. За 5 лет проекта с нами съездило в Анапу более 2000 человек. Из них где-то 35 коллективов. И с каждым годом всё больше и больше желающих отдохнуть с нами. И коллективы присоединяются новые, разные культуры. Туннэ «Живи у моря» ӵектосэ пыриськемъёс пӧлысь тужгес но устоосыз лулчеберетъя элькун министерстволэсь тау каронъёссэ басьтӥзы. Куд-огез та коллективъёс проектэ одӥг пол гинэ ӧз пыриське ни, но дугдытскыны уг малпало. Туэ но зарезь дорын удмурт лулчеберетэн тодматон мылкыдын уло. И Краснодарский край, Крым. Вот часть команды нашей без